Malam nyoe geutanyoe nyang jak nyoe tajak deungoe dakwah kan? Ha, tapi hana mandum meurumpok pahala deungoe dakwah. Ha, sidroe ureueng jameun, sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Tinggai di Amerika sithon. Sidroe aneuk miet muda ijak u Arab. Tinggai di Arab sithon. Ibeudôh iwoe keunoe Indonesia, meurumpoklah aneuk muda nyan ngon ulama bunoe, ulama bunoe pih geuwoe. Watèe woe meusapat dua, ikheun lé aneuk muda nyan bak ulama bunoe, meunyoe basa droe Abu. Abu, nyebat. Aneh Abu. Pakon aneh? Bèk karueh, bèk karueh. Ha. Bèk karueh. Peunoh peurunoe ma keuja. Ikheun lé aneuk muda nyan, aneh Abu. Pakon aneh? Di Arab, di Arab yang terkenal dengan agama Islam yang cukup kreueh di Arab. Hebat that Islam, yang super ketat Islam, tapi ternyata di Arab nyan na lonte Abu. Ya, kheun muda nyan na lonte Abu. Adak pakai jilbab, adak pakai cadar, ternyata lonte. Ikheun bak Abu. Beutôi Abu nyan kan hana mungken. Nyo Abu. Lôn tuan kali lôn kalon ngon mata ulèe Abu, bahwa lonte di Arab pakai cadar, tapi lonte. Beutôi Abu nyan. Ikah padum trép ka i Arab? Lôn sithon di Arab Abu. Dijaweueb lé Abu, lôn sithon di Amerika. Amerika yang terkenal dengan kebebasannya, lumpoe bebas di Amerika, tapi di Amerika hana lonte. Kheun Abu. Soe lé muda nyan hana mungken Abu, meu di Arab mantong na lonte, masa di Amerika hana lonte. Beutôi lé Abu, hai. Lôn sithon di Amerika, hantom meurumpok meusidroe lonte. Na ka teuka? Sabab ilôn lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt meuseujid. Lôn jak seutôt pat nyang na Islam, Islamic Center. Kujak keudeh hana kuat seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte, nyang keujeuet meurumpok lonte. Meunyoe meunan, tanyoe teugantung bak niet, ya. Ha, ni. Meunyoe niet tajak seutôt keubaikan, beurangkaho tajak adak bak teumpat nyang meuhi brôk that, hinan na keubaikan. Tapi meunyoe tajak seutôt keuburukan, adak lam meuseujid pih tateumeung keuburuk. Meunyoe meunan neujak bak dakwah malam nyoe, buta neujak seutôt. Meunyoe neujak malam nyoe bak dakwah neujak mita keubaikan, insya Allah keubaikan nyan neupuwoe. Tapi malam nyoe meunyoe neujak bak dakwah nyoe neujak mita keuburukan, mita keusalahan, nyang keu keusalahan nyan neupuwoe. Maka cit kalon malam nyoe keuh hana saban niet. Na ureueng nyang niet ikhlas that-that ban geujak lam abée geuduek geujak deungoe dakwah. Tapi na nyang sibok kalon icok HP nyang keulalée ngon HP. HP peugah streaming siaran langsung. Nyan mata nyang keu HP nyan. Kalon bak HP na sab, na ureueng komen pat dakwah, jadi balah-balah nyan keudroe. Ikari nyan. Tanyong lom soe dakwah. Kuah he. Oh, ma bereh ramé ureueng, ramé. Ha, abéh woe mantong jih, abéh woe dakwah jih ni meukalam dakwah galak kalon HP. Wai kadang teuk na ureueng suka 700 droe ureueng suka. Oh, ma bereh that, ipike lé jih keu jih suka, padahai keu lôn hai bangai that. Meunyoe keu kah jumoh kah kan ho. Ya kan? Maka hana saban mandum. Na nyang malam nyoe geujak biak meukat, ka keu laba lagak, laba meukat, hana laba dakwah. Maka tergantung bak niet. Maka dalam udép tanyoe nyoe, sini kalon. Tanyoe na lhèe macam nyoe. Nyoe jak bak dakwah malam nyoe na ureueng lhèe macam tipe tanyoe. Na tipe manusia pertama lagèe ôn leubue basa Aceh. Lagèe ôn leubue. Nyang keudua manusia nyan na model gapeuek. Nyang keulhèe manusia nyan na model tanoh. Ôn leubue teungku jitôh ujeuen simalam beungoh jitôh ujeuen. Tabeudôh beungoh meusingoh ié hana tinggai kan? Hana aro laju. Nyan na manusia model nyan. Simalam beungoh tapi datang ku, ié datang hana teupeu. Meubé ôk dan tinggai. Nyang keudua na manusia model gapeuek. Meunyoe gapeuek na bulu siat teungku. 15 menit keunong angén, abéh tho lagèe thot lom. Itanyoe na nyang lagèe nyan, itheun sagai ék pintoe rot meuseujid. Abéh dakwah itheun meusiat atau itheun keu singoh, singoh mantong teuingat. Abéh nyan na dua uroe ka abéh. Na nyang keulhèe tipe manusia lagèe model tanoh. Tanoh sigoe itôh ujeuen teungku 6 buleuen mantong takueh lam tanoh mantong meu ié. 6 buleuen mantong keubah ié lé tanoh. Maka na manusia model nyan. Abéh tadakwah mulod nyoe keu mulod dikeue, ukeue mantong itheun. Maka na ureueng ka meurumpok ngon lôn tuan dicerita, "Teungku, that ingat dakwah droeneuh jameun pulan, pulan, pulan." Meulôn hana teuingat ulèe, hana teuingat. Nyan, nyan tipe manusia lagèe tanoh. Maka tanyoe bagi lhèe. Na ureueng nyang pertama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhèe saloh. Saleh, salah, saloh. Di ureueng nyang saleh geujak geujak deungoe nyang beutôi. Di ureueng nyang salah geujak geudeungoe nyang salah. Nyang keulhèe nyang saloh. Ureueng saloh nyoe sigoe-goe sapeue. Lheueh geujak u meuseujid geumeuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," ipo ie mata ban geuteubiet meuseujid, silop gob meuraba. Lheueh geudeungoe inoe beutôi geuwoe u rumoh ka laén lom, nyan saloh. Maka hadirin yang berbahagia, aci deungoe. Sebenarnya meunyoe taceurita teuntang Maulid Nabi, nak deungoe lé? Hana yakin dia. Meunyoe bak geutanyoe di Pidie nyoe, hai Teungku, peue peugah-peugah droe Pidie, peue droe di Pidie, hai cit rayeuk nyoe. Ilôn rayeuk lôn Pidie keu keuluwarga di Pidie, maka lôn peugah bunoe nyang bak Bang Bismi. Hai inan jameun kon nyang bak rumoh bayan, galom geuwoe Teungku Muhammad keunan, ka lôn woe lôn keunan. Ha, dudoe geuwoe gurèe geutanyoe keunan. Ha, karab cit keu keuluwarga lôn manyak keu inan Bang Ibrahim. Ka, aci ni keunan, bak geutanyoe di Pidie nyoe Teungku. Sang-sang keu Maulud nyoe hana payah tapeuyakin lé ureueng, ya kan? Dubnoe tapeugah acara Maulud nyoe, lampu jihias lewat nyan arab 2 kilo jihias. Tapeugah acara lagèe nyoe rayeuk, tasie leumo ini itu, meunyoe na ureueng jak peugah bid'ah Maulud, hanjeuet khauri Maulud, meunyoe Pidie tajak nyan jak peugah Teungku, ha, teuma woe. Ka nyan? Ha, meunyoe tacayeng leumo, meusigoe ngon kulét leumo tatanom. Hana payah peugah lé. Cuma keupeue tapeugah lom. Nah, nyoe nyang taneuk peugah malam nyoe, Allah geupeuingat lam Al-Quran, le that-that Allah geupeuingat ureueng meuiman. Padahai nyoe tapike meunyoe ka meuiman, keupeue geupeugah lom lé Allah. Ternyata Allah geupeuingat sabe ureueng meuiman. Aci neukalon ayat. Hak iron nyang na aneuk miet, miet ureueng sang gabuk that ngon aneuk miet. Nyang na aneuk miet neupeuseungab, nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watèe neubi dot, neubi di, hai tem seungab, neucok, neubi duek ai. Ha? Aneh maté, manok saboh-saboh umpung neubi duek aneuk nyang maté. Gadoh gabuk ngon aneuk miet, jak keunoe, jak keudeh. Keudeh nyak ni. Keudeh ucrap manyang. Ka? Aci deungoe lôn peugah nyoe. Dalam Al-Quran Allah geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai ureueng meuiman, peue geupeuingat, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe ngon keuluwarga daripada apui nuraka. Bak ureueng meuiman geupeuingat Tuhan. Padahai nyoe ka meuiman kon ka tajaga droe, tapi Allah geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Hai ureueng meuiman, ka tamong lam Islam beusempurna. Ternyata Allah geupeuingat lom ureueng meuiman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Hai ureueng meuiman, ka puasa. "Ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah." Hai ureueng meuiman, ka seumayang. "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum auladukum wa amwalukum an zikrillah." Hai ureueng meuiman, bèk gata ipeulalè lé hareuta ngon aneuk. Dumpeue Allah geupeuingat sabe-sabe, "Ya ayyuhalladzina amanu," ureueng meuiman. Ni that-that dalam Al-Quran, Allah geupeuingat, "Ya ayyuhal kafirun," hai kafir. Ya, ni kalau ada benda nyang peureulèe peuingat kan keu kafir. Tapi Allah geupeuingat ureueng meuiman. Keupeue geupeuingat ureueng meuiman? Ngat meutamah iman, ngat meutamah keu iman. Meunyoe meunan Teungku tacok keusimpulan, tapeuingat ureueng nyang ka teuingat. Nyang hana teuingat, cit ka gadôh ingat. Maka ureueng kafé geukheun lé Tuhan lam Quran, "Innal ladzina kafaru sawa'un." Ureueng-ureueng nyang ka kafé nyan saban. Pat saban? "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Adakah mereka diberi peringatan atau tidak? Óh ujong bak ujong jih la yu'minun. Mereka tidak, boh na tapeuingat atau hana, sawa'un keu Tuhan, saban. Meunyoe meunan adak hana tapeuingat pih lagèe nyan, tapeuingat pih lagèe nyan. Meunyoe meunan sang-sang hana makna peuingat. Maka Allah nyang geupeuingat nyoe mandum keu ureueng meuiman. Allah Taala geupeugah tsunami nyang ka baru-baru ulang tahun tsunami kan? Keu soe geupeugah tsunami nyan? Keu ureueng nyang meuiman. Watèe teuingat, ya Allah, tapeusapat hareuta 50 thon. Neucok lé Droeneuh ya Allah 5 menit. 5 menit jih, habéh hanco peue nyang na, tapeusapat 50 thon, watèe gadôh 5 menit. Watèe gadôh 15 menit, geupeugah Tuhan. Maka ureueng nyang meuiman meutamah lheueh tsunami, meutamah teuga seumayang, meutamah teuga meuseudeukah, meutamah teuga ibadat. Tapi na ureueng lheueh tsunami Teungku sampoe inoe hat hana geuseumayang. Itanyong lé gob pakon hana geuseumayang. Ilôn tuan Teungku trauma wak tsunami. Watèe nyan lôn iba lé ié, digulong-gulong lé ié Teungku sampoe uroe nyoe teuingat lôn, sai ka lôn jak bak kulah, watèe lôn eu ié kulah ka teubayang keu tsunami. Khusus bak ié kulah sagai teubayang nyan, bak ié bak keudè kupi hana teubayang. Nyan kan, dia meunai nyan saban. Na peringatan atau hana, maka Allah geupeugah, peue nyang geupeugah lé Allah mandum na hikmah. Aci neukalon Allah geupeugah meunoe, geupeugah binatang lam dunia. Peugah makhluk lam donya nyoe na nyang raya that-that ubeut di Tuhan, na nyang ubeut that-that. Peue nyang raya that peue? Gajah. Gajah ka ubit raya kan? Itu lé Nabi Muda Karim, pane raya gajah teungku, ka raya dinosaurus lom. Dinosaurus tapeugah-peugah sagai na teungku, tapi hantom taeu. Inoe Karieng na tom eu dinosaurus? Pat aku, nyang na ka Dina Mariana teuka. Meunyoe na nyang na ilée tapeugah. Nyang na taeu gajah, Allah geupeugah gajah ubit raya, geupeugah nyang ubeut that Tuhan. Nyang paleng ubeut na teupeue? Virus. Virus paleng ubeut, nyan hana takalon virus. Ha, virus, maka HP nyang hana jibuka lé, taba bak tukang HP buka kai teumang virus. Maka saban that lagée meunoe virus pun. Lagée nyoe kan, nyoe kan nyoe empat tuléh, kalau peta tuléh. Na pandemi tuléh. Pandemi nyan corona, corona nyan virus. Nyang virus nyan na tadoa nyan. Na doa virus corona. Hana ku tadeungoe sagai na, tadeungoe na, taeu hana. Kan saban lagée makhluk nyang na di Aceh nyoe, na makhluk saboh di kop ya keu makhluk nyan. Abu Syik nyoe jameun ya keu makhluk nyan. Na tapeugah, tapi hantom taeu. Nyan teupeue makhluk nyan? Maoh. Maoh tapeugah na, tapi hantom taeu, na hantom taeu maoh. Hana cit tuléh bak HP, maoh. Hana teubiet, eh. Tatanyong bak Google, apa itu maoh? Beutôi Google, saya nggak tahu. Nyang meunan virus lagée nyan, virus corona. Hana taeu pun, hantom taeu peugah-peugah sagai. Dituléh bak spanduk na lôn kalon dituléh, "Hati-hati dengan corona, jangan lupa pakai masker, jaga 3A, jaga jarak, pokok jih jangan lupa cuci tangan." Dipeugah gamba na lôn kalon gamba corona lagée aneuk gurundong na. Ya kan? Ai lagée aneuk gurundong, berarti corona nyang keuh aneuk gurundong. Oh iya, ya, ni meunoe. Oh, na habéh-habéh dah. Habéh dah, wah, baru habéh ni. Jak lagi ni, jak lagi ni. Lepas ikut mina urut muka. Itu muka, ha, na lihat podium lah. Aku jadi ikut kami podium. Ka, aci deungoe lom. Allah geupeugah gajah, geupeugah nyang paleng ubeut bèk tapeugah virus. Nah, nyang paleng ubeut nyang tateupeue nyoe inoe. Leubeng. Leubeng, eh? Leubeng ka halôh that, ci neukalon Allah geupeugah gajah, geupeugah leubeng. Nyan dua droe, dua boh golongan ureueng kalon. Nyang peurtama ikalon lé kafé, nyang keudua kalon lé ureueng meuiman. Watèe ikalon lé kafé, meunoe cara ikalon. Tuhan geupeugah gajah, nyang kheun kafé. Gajah nyoe cukôp le manfaat. Bak gajah tayue tarek kayèe lam uteuen nyang raya-raya. Rhot moto lam lueng tayue beuet bak gajah, le that manfaat gajah. Tapi Tuhan geupeugah leubeng keupeue. Di leubeng nyan jangankan tayue tarek moto lam lueng, aneuk manok rhot lam lueng hai beuet. Meunyoe meunan keupeue geupeugah leubeng Tuhan? Ha, bak nyan keupeue geupeugah Tuhan? Sang-sang nyoe. Tuhan sang-sang teuh geupeugah nyan keu mayang-mayang. Padahai bak Tuhan hana istilah mayang-mayang. Itanyoe ureueng meuiman kon meunan takalon. Kiban cara takalon tanyoe ureueng meuiman? Nya, meunoe cara takalon. Allah geupeugah gajah, hana aneh gajah. Pakon hana aneh? Karena gajah raya, peue nyang na bak gajah raya-raya. Geupeugah mata gajah hai Tuhan sineuk-neuk, ubé teuntèe dua batré. Geupeugah ulèe gajah ubé tông Indomie. Ôn punyueng gajah ubé tika duek i meulasah. Babah gajah ubé amak siep payak. Geupeugah até gajah ubé yong ma. Geupeugah lambung gajah ubé dispenser. Geupeugah gaki gajah ubé cameh meulasah. Geupeugah kantong peranakan rahim bak iduek aneuk gajah di dalam pruet nyan ubé kulkas lhèe pintoe. Meunyoe meunan hana susah cara akai, hana susah bak peugah. Tapi nyang leubeh aneh bak tanyoe nan teupeue, nya bak ureueng meuiman, leubeh aneh leubeng. Tanyoe na mata, leubeng na mata. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na punyueng, leubeng na punyueng. Tanyoe taseumajoh, leubeng seumajoh. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na lambung, leubeng na lambung. Tanyoe manök, leubeh le aneuk leubeng aneuk tanyoe. Kadang-kadang cit talo geutanyoe lom, na ureueng di Karieng, rumoh ubé raya, lakoe ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh dan na ka lheueh leubeng. Beutôi hana ikheun lé leubeng, pun tatuka peurumoh lé dua. Ya kan? Meunyoe meunan watèe taeu leubeng nyoe, masya Allah, tanyoe meutakalon han deuh, Allah geupeugah. Meunyoe meunan teubiet surah bak tanyoe, surah Tauhid, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Sesungguhnya Allah di atas tiap sesuatu itu kuasa. Ya, itu cara laén takalon. Itanyoe takalon ngon kacamata agama, beda ngon kafé. Kafé ikalon ngon mata ulèe. Maka bak tanyoe na kalon ngon mata, Geuboh mata dua boh Tuhan, mata ulèe na sipeuteuk mata haté.